Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire d'Isabelle l'abeille. Chaque matin, lorsque le soleil doré se levait doucement au-dessus du jardin, Isabelle l'abeille ouvrait ses ailes encore frémissantes de rosée. Autour d'elle, la ruche s'animait comme une grande ville bourdonnante. Des milliers d'abeilles s'agitaient, prêtes à partir en mission. Isabelle s'envolait toujours avec elle, dessinant dans l'air des petits zigzags gracieux. Elle passait de fleur en fleur, plongeant son nez dans les corolles parfumées, récoltant le nectar avec application. C'était sa routine, toujours la même. Un matin pourtant, quelque chose avait changé. Isabelle se posa sur une marguerite, et au lieu de travailler, elle resta immobile. Elle observa le va-et-vient incessant de ses sœurs, toutes semblables, toutes occupées, et elle soupira. « À quoi je sers, au fond ?» murmura-t-elle. « Nous sommes des milliers à faire exactement la même chose. Je ne suis pas différente, je ne suis pas spéciale. » Elle leva les yeux vers la ruche perchée sur sa branche. La reine, elle est unique. Tout le monde prend soin d'elle. Moi, si je disparaissais, est-ce que quelqu'un le remarquerait seulement ? Cette pensée s'installa dans son esprit comme un nuage gris. Alors ce jour-là, Isabelle prit une décision. Elle ne travaillerait plus. Elle s'envola paresseusement jusqu'à une rose éclatante et s'installa sur un pétale doux comme du velours. Elle étira ses ailes, profita du soleil et regarda ses sœurs s'agiter. Pour la première fois, elle ne faisait rien. Et cela lui donna une étrange sensation de liberté. « Voilà, dit-elle avec un petit sourire, maintenant je suis différente. » Et les jours passèrent. Isabelle se reposait, rêvassait, observait les nuages, écoutait le vent. Elle trouvait cela agréable, mais peu à peu, le jardin changea. D'abord, ce fut presque invisible, la tulipe qui penchait un peu, un pétale qui tombait trop tôt, un parfum qui semblait moins intense. Puis au bout de quelques jours, ce fut impossible à ignorer. Les fleurs se fanaient, les couleurs perdaient leur éclat, les tiges se courbaient tristement vers la terre. Le jardin, autrefois si vivant, semblait fatigué. Isabelle fronça les sourcils. C'est étrange. Intriguée, elle s'approcha d'une pivoine aux pétales froissés qui tremblait légèrement. « Que t'arrive-t-il » demanda-t-elle. La pivoine la regarda avec des yeux pleins de larmes. « Tu ne viens plus me voir. » Isabelle recula surprise. « Moi ? » « Ben oui, » sanglota la fleur. « Sans toi, je ne peux pas me reproduire. Mon pollen reste ici, coincé. Je me sens inutile et je m'éteins. » Un frisson parcourut Isabelle. Elle s'envola précipitamment, regarda autour d'elle. Le cerisier était silencieux, ses branches vides de bourgeons. Les fraisiers restaient verts, sans le moindre fruit. Les coquelicots, autrefois si fiers, s'effondraient doucement. « Mais que se passe-t-il » murmura-t-elle. Et soudain, tout devint clair. Ce coin de jardin, c'était le sien. Ses sœurs travaillaient ailleurs, elles ne venaient pas ici. Alors sans elles, personne ne pollinisait ces fleurs. Sans elles, ce petit monde dépérissait. Isabelle resta suspendue dans l'air, immobile. Alors, je compte vraiment ? Elle repassa à ses journées, à ses gestes répétitifs qu'elle croyait insignifiants, et pourtant, ils faisaient vivre tout un royaume. Sans attendre une seconde de plus, Isabelle battit des ailes de toutes ses forces. Elle se posa sur la pivoine. « Je suis là » dit-elle doucement. Puis sur la tulipe, puis sur le coquelicot, elle travailla sans relâche du matin au soir. Ses ailes fatiguaient, mais son cœur, lui, était léger. Jour après jour, quelque chose changea. Les fleurs se redressèrent, les couleurs revinrent, plus vives encore. Les bourgeons apparurent sur le cerisier. Les fraises commencèrent à rougir. Le jardin reprenait vie. Et cette fois, Isabelle le voyait vraiment. Elle ne voyait plus seulement des fleurs, elle voyait un monde qui dépendait d'elle. Un soir, alors que le soleil se couchait, elle se posa sur une marguerite, la même qu'au début. Mais elle ne soupira pas, elle sourit. « Je suis peut-être pas la seule, dit-elle, mais je suis indispensable ici. » Elle leva les yeux vers le ciel, où ses sœurs rentraient à la ruche. « Nous sommes toutes spéciales, chacune à notre endroit. » Le vent caressa doucement le jardin comme pour lui répondre.
Et depuis ce jour, Isabelle ne travailla plus jamais par habitude. Elle travailla avec fierté, parce qu'elle savait désormais que quelque part, un petit royaume avait besoin d'elle pour exister, que chaque battement d'aile, aussi discret soit-il, aide le monde à continuer à tourner. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.